Saint-Esprit fut répandu. Saint-Esprit descend, viens-t-elle adorant, inonde ma louange quand je chante ton amour. Saint-Esprit embrasse mon cœur et mon âme quand j'invoque ton nom.
sweetest song vient-elle à torrent, inonde ma louange quand je chante ton amour, satisfait embrasse mon cœur et mon âme quand j'invoque ton nom, quand j'invoque ton nom, quand j'invoque ton nom, Jésus, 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 quand j'invoque ton nom, Jésus. Seigneur Jésus, puissions-nous complètement invoquer ton Seigneur avec beaucoup de ferveur et de certitude. Puissions-nous, ô Dieu, nous confier, Seigneur, en croyant toi seul. Aide-nous en ce sens. Fais-nous grâce et miséricorde. Béni soit ton nom. Amen. Bien-aimés de Dieu et amis à l'écoute, bonjour, que la paix du Seigneur soit avec vous toutes et tous. Bien-aimés du Seigneur et amis à l'écoute, bonjour. Nous sommes déterminés à travailler et à combattre jusqu'à ce que la droiture descende comme de la pluie et la justice comme un puissant torrent. Ces paroles frappantes sont tirées du livre d'Amos dans l'Ancien Testament. Le prophète Amos vivait parmi un peuple qui s'exerçait à des activités religieuses comme la célébration de fêtes et l'offrande de sacrifices. Mais le cœur des gens était loin de Dieu. Amos 5, 21 à 23. Or, le Seigneur a rejeté ces activités tape à l'œil parce que le peuple s'était détourné de ses commandements divins, y compris ceux relatifs à la justice envers les démunis et les opprimés. Étant créateur de l'être humain, Dieu accorde une grande importance à ceci. Amos a écrit que Dieu ne prenait point plaisir aux cérémonies religieuses dépourvues d'amour envers lui et ses créatures. Dieu préfère que son peuple s'intéresse sincèrement au bien-être de tous, en usant d'une générosité semblable à un puissant torrent apportant la vie partout où il coule. Ainsi, des sommets, le torrent descend. Dans les prairies et dans les vallées,
Bien-aimé, Jésus a enseigné la même vérité. L'amour envers Dieu est lié à l'amour envers autrui. Matthieu chapitre 22, verset 37 à 39. Nous lisons pour vous, Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ton force. C'est le premier, le plus grand commandement. Et voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. C'est la réponse qu'il avait donnée aux pharisiens, au docteur de la loi qui lui a posé la question. Et ainsi, nous chantons, si je parlais le plus parfait langage, si même un ange me prêtait le sien, que me voudrait ce futile avantage? Si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Si je parlais le plus parfait langage, si même un ange me prêtait le sien, que me vaudrait ce
fut-il avantage? Si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Je ne suis rien qu'un air qui résonne, une cymbale au rythme répété. Tout manque encore aux grâces que Dieu donne. Si je n'ai pas au cœur l'amour, la charité. Et quand j'aurai le don de prophétie, quand tout secret me serait révélé, quand j'atteindrai au savoir, au génie, quand je devrais être persécuté, ou si ma foi transportait des montagnes, si sans compter je donnais tous mes biens, quelques mérites en cela que je gagne, sans cet amour tout ne me servirait de rien. La charité se montre patiente et bienveillante à l'égard du prochain, n'est pas jalouse et non plus ne se vante, ne s'enfle pas d'orgueil et sans dédain, pleine d'égards ne fait tort à personne, tout égoïste chez elle écarté, point ne s'irrite, jamais ne soupçonne, réprouve l'injustice et veut la vérité. Que de douceur et de paix elle apporte, car elle endure tout, elle croit tout elle espère et tout elle supporte, met dans son baume et son parfum partout. Les plus beaux dons ne sont que pour une heure, cette vertu subsiste pour toujours. Foi, espérance et charité demeurent, mais la plus grande de ces choses, c'est l'amour. Seigneur éternel, tu désires ardemment que nous usions d'un amour sincère en ton nom. Mais souvent, ce n'est pas ce réflexe qui nous aiguillonne. Têtus comme nous sommes, nous laissons de côté tes commandements pour faire à notre tête, suivant ce que dicte notre cœur gagné par la méchanceté. Nous préférons projeter sur autrui un regard disgracieux plutôt que de voir les gens avec amour et compassion. Nous évoquons ta grâce et te disons, pitié, Seigneur, pitié. Peut-être que nous n'en sommes pas dignes, mais dans le nom de Jésus, nous te faisons cette demande en toute humilité. Lui qui a enseigné et dit, quiconque demande reçoit, et l'on ouvre à celui qui frappe. Nous frappons aujourd'hui à la porte de ton cœur aimant et compatissant. Nous te disons pardon, Papa, pardon. Aie pitié de nous dans ta grande bonté. Tu l'as déjà fait, mais nous te demandons de continuer à nous gracier en Christ, le Fils de l'homme parfait, parce que, avant tout, Fils de Dieu et Dieu fait homme. Merci d'aider ton peuple lorsque nous sommes en lui. Poser un regard tout neuf selon ton cœur sur nos prochains.
Du même souffle, ô Dieu de compassion et de grâce, nous te prions de voir notre sœur Marilyn Joseph qui, présentement, fait face à ce diagnostic inattendu, inespéré, non souhaité. Nous n'avons que toi. Alors, comme communauté de foi, nous nous tournons vers toi, tout ce qu'il y a de meilleur en faveur de notre sœur. Nous savons, Seigneur, que nous ne l'aimerons jamais à l'égard de toi. Voir si nous devrions l'apprécier plus que toi. Ce serait trop prétentieux. Sachant que la prière du juste a une grande efficacité, nous fléchissons nos cœurs devant ton trône de coule grâce sur grâce. Merci, ô Dieu, d'écouter nos cris de détresse et de répondre. Retour, nous saurons te témoigner toute notre reconnaissance. Merci, Papa d'amour. Béni soit ton Seigneur, Jésus, ton Fils. Amen. Pardon, Seigneur, pardon pour notre orgueil, nos résistances. Viens enlever nos suffisances et chasser notre arrogance. Pardon, Seigneur, pardon pour toutes nos pensées impures. Viens changer nos cœurs si durs, nos raisonnements obscurs. Oh, relève-nous, nous sommes tombés si bas. Oh, relève-nous par ta grâce et ton pardon. Aie pitié de nous, nous nous humilions devant toi. Pardon, Seigneur, pardon pour tant de paroles mauvaises. Viens adoucir nos malheurs et que nos querelles s'arrêtent. Pardon, Seigneur, pardon de toujours garder